Dawtnak man loin ka hmu cang ka thlarau nih thilri a ṭum cang Calvary ah ka thlarau nih thilri a ṭum cang Calvary ah Sualnak ruangah thi dingmi ka pum, keimah ruangah fapa na pe. A palh kho lomi na nun i. Siahcun Pathian kan thangṭhatnak caan kan ot ko hna lai. Zarhkhat chung kan nunnak lam a kan hruai i tuchun ni ceu dawh dam tein kan phaktertu kan Pathian zeihlan bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Tuzing tuchun a rak chuak khomi ka hin zumtu Khrihfabu member nan dihlak cungah khan caan tlai a ne khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka hin a van chim ta zong ka duh. Pathian nih nan ṭuan, nan kawl, nan hawlnak cio thluachuah za he lam in hruai chap ko hna seh. Ka hin online a kan telpi mi si hna seh, cun lam hlat i ummi, lam nai ummi kan member nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk timi te zong kha ka hin van nolh chap ta ka duh. Nihin kan caan hmannak te kha pakhat te a tlamtling lomi um ca khan a van i thlengmi te mi te kan van remh ta hna lai. Zapi Baibal relnak timi te kha Pi Ngun Ṭha tlamtlin lo caah khan ka hin Pi Far Hlei Sung nih caan a kan hmanpiak te lai. A dang kha cu amah ning tein kan caan kha si ko lai. Ka hin keimah nih hramthawknak Baibal ka rel lai. Thlacam hramthawk thlacamnak cun ka hin dir ti lo khan thawhlawm relnak le a donghnak te khan voi khat te ka van dir ṭhan te lai. Kha tete khan kan caan kha kanmah le caan cio hmang ding in Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Cu si ahcun kan pumh hruaitu dingah Cathiang kai thimmi ka van rel ta lai. Ra u law, Bawipa cu thangṭhat u sih, kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law, lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si, Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak pek piak ko seh. Hramthawk thlacamnak caan si ko lai. Dawtnak he nifatin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Nangmah nih lam na kan hruai i damnak he hnangamnak he nin ni tiang zawtfah ngaihchiat khuaruahharnak cungin na kan kam i nin ni zarh ni thiang hna zong dam le lawm te na kan phakter caah ka Pa kan i lawm tuk i na min tiang kan thangṭhat ko. Tuchun kan i pumhnak chung nangmah thangṭhatnak chung vialte chung zongah lenglei hnahnawhnak, buainak, zawtfah tlangrai ṭhalo chung vialte nang nih kan kham law kan pumhnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah nangmah nih na kut thiang in hong kan huppheng law nangmah nih kan umpi ko. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang kan chanh khamtu Bawipa na Pa Jesuh min na sinah zaangfah kan hal kan Pa kan Pathian. Caan ṭha caan sung kan petu Pathian si cam hai sabik min thiang thong ṭha ko seh. A kan dihlak tein kan dir hna la ni zan zong ah mino tampi a hika tein ti pum hriam in khan Pathian kan kawlnak te khan Pathian nih lam a kan hruai tu zingka te hna zong ah khan in sin a dam tein kan rak phan i a kan i lawm tuk timi te zong kha vun chim ta ka duh. Khrihfabu nan thlacamnak thawng in a si hmailei ca zong ah khan ti hika nan fale mino ca khan thlacam rak dai thlang rih hlah u timi te kha vun chim ta ka duh le hika hin a Pathian kan thangṭhat ṭi hna la le ṭhen khawh lo duhdawtnak timi in khan kan rak thangṭhat hna la. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka zong zungzal tu ei awk din awk ni puan tha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chung i a ka bawm zungzal tu lamhruaitu le huhphentu Teinak thazaang petu amah kaltak ding in ni cheu i ral ka thleng hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he sun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, an nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah kha hmuh ṭhen khawh lo duhdawtnak, an nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le thilminak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le huhphentu, teinak thazaang petu, amah kaltak dingin micheu nih ral ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, an nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah kha hmuh ṭhen khawh lo duhdawtnak, an nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le teinak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, an nunnak tiang pek in khamhtu Bawi. kho lo duhdawtnak an nunnak tiang pek in tlantu Bawi harnak le rawlṭamnak si hna seh hremnak le timinak siseh ṭhen kho lo duhdawtnak. Zohhmanh u sualnak kalpitu Luru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. Thah awkah kalpi mi tuufa aw nau lo tein a tuar Pathian lungdaihter dingah vawlei a dawt caah nunnak a pek. Kei caah si vailam cung an tahnak Kei caah si vailam cung an thahnak A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlau. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Minung ruahnak nih tuah kho lo misual kan si ko rih lio ah a thi. Taksa thinlung thlarau zawmi an tuknak hmavual thawngin damnak tling cu kan hmu cang. Cu si ca zungzal hla kan sa lai. Kei caah si vailam cung an tahnak. Kei caah si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlau. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van in lei ah rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah a si, a si. Kannih kha a kan dawt caah a si. A si, a si. A si, a si, kan caah. A si, kan caah. Kan Bawi a rung ṭumi zaangfahnak um loin vailam tahnak cungah an thah. Kei caah si vailam cung an thahnak a luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nu nih na ka tlau. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca si. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca si. A donghnak bik ah vailamtahnak timi in kha kan rak peh hna lai. Aa tlang cungah vailamtahnak a dir, tem ding zaangmelchunhnak a si. Sihmanhseh sualza ka Bawipa thihnak vailamtahnak cu ka tleichan. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha dong hlan tiangin vailamtahnak cu ka thei lai i sui luchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak zeitluk vawlei zawmteih in siseh kei ca duhnak a si. Pathian tuufa van cung sunpar kaltak in Kalvari ah thihnak a ing. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha dong hlan tiangin vailamtahnak cu ka thei lai i sui luchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak a thiang thi a nemi cungah ka hmu a dawtnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi, keimah sualnak thianter awkah. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha dong hlan tiangin vailamtahnak cu ka tlei lai i sui luchin sungah ka. Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Caan ṭha cung caan sunglawi caan duhnung a kan pe ṭhan tu kan biakmi kan Pathian nung a si caah hmasa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian mithmai kawl buin du ah a rak ra i amah cu biak awk ah a phu a tlak rianṭuannak damnak a kan pek i kan kawlhawlnak ah numpi damnak a kan pek tiin tlang thiang ah siseh online ah kan telpi mi fanu fapa vialte hna Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna bantukin Bawipa nih nan dihlak nan herh ning cio in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran music music worship media sunglawi tein nan kan hruainak kan hmuh ṭhan ṭhan caah kan i lawm. Kan Khrihfabu pumkhawm ah thazaang an chuah cheuhra cheukhat ah nan i fiang. Nan ṭanrualnak vialte nan cungah kan i lawm. Nizan zong sunglawi tein Khrihfabu thlacamnak thlacam phu nih nan kan hruai ram le miphun cah thla nan cam sangpumh cio nan ṭang a rak ra laimi nithum nizan zong hika hmun te pumh si lai i Zion sang nih kanmah sang nih van ti ko seh caan hman si lai nithum nizan zong atu bantuk tein minung tampi chawh khawh ding van i zuam ding in ka zawn tein kan van in sawm pah hna. Bawipa a ṭha i mino nih program an sermi chungah nizan ah pumhremnak in Bawipa mithmai an kawlnak ah Bawipa nih lam a hruai hna minung 30 leng kan mino hna hika biakinn hmun te ah an rak rai thla an cam zan ah an riak zinglei pahra tiang an cawl an cang kan hmuh tikah kan i lawm tuk ai tel kho vial cangmi kan mino nan cungah kan i lawm Ai tel kho rih lomi zong hmailei ah i tel khawh i zuam hna sih. Bawipa lawnglawng kan hnangamnak a si caah hi pinlei zongah mino i tel khawh i zuam hna sih. Cu pinah hi kan thlacamnak, pumhrem thlacamnak ah tawlreltu kan pastor Mangte siseh, mino upa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thlawn chuah hna seh. Hleice tein tuzing ah sanpioh voidang bantuk ah ei ah ei bal lomi thawte na kan chuanpiaktu custodian le an nu nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thlawn chuak ko hna seh ti te kha ka zawn ten lunglawmhnak pehpar chim kan van duh. Nizan zong kan nu le hruainak in zeitluk in thla kan pulpit Pathian kan thangṭhatnak kan ṭam kan muih ah a ṭhat la tiah ka hin pangpar ṭamhnak training an kai i minung tampi zong nan kai nan cawlcangmi kan hmuh. Tuzing bak ah practical bak in tuzing cu kan nidang vialte na ai dawh cem rua tiah ka ruah i e nan cawlcanghnak cung kan i lawm. Bawipa nih nan i pekchannak in philpiak hna lai thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha nolh ta kan van duh. Bawipa nih damnak kan pek a si ahcun a rak ra laimi April thla ni 20 thawhṭhan ni khi tipil innak program nei ding kan si caah kan fanu kan fapa vialte hna tipil in ai timmi paohpaoh cu kan pastor te sinah min cazin nan rak peknak ding caah Bawi Khrih min ten a hlan khan ten sawm kan in duh hna. Tuzing ah kan i hunmi Bawipa zanriah hi Pu Bawi Lian Thang le Pi Ngun Sui Par i an fapa Joel kum 12 a tlinnak in pekchanhmi si. Dawh taktak in kan hmuhmi pangpar hi Pu Thawng Hlei le Pi Ṭhen Hem Zing an fa Siang Lian Cung kum 11 a tlinnak i an pekchanhmi si. Petu hna chungkhar hnih cungah Bawipa lianngannak langchin ko seh ti kha lawmhnak chim kan van duhmi si. Tuzan zong mino hna hruainak in sunglawi taktak in kaan pumhnak um rih lai. Bawipa nih caan ṭha kan pe seh minung tampi pumh khawh ding in rak i zuam hna seh. Tu thla mat thla hi hmaizarh chungah ECBOF leader ship training a um lai. Cun nubu Sunday nih a van zulh lai. Thladongh zarh ah khin thladongh zarh lai ah khin BD meeting kan senior pastor a kal lai. Thladongh zarh ah khin BT kan upa zong a kal ding an si caah hi vialte a tlamtlin khawhnak ding caah thla cam hna sih. Tuzing ah kan pastor chan zong Dallas ah cawnpiaknak leadership training an sawm caah kan sin ah van i tel lonak si umkalnak ah Bawipa nih lamhruai ko seh. Tite kha tuzing ah ka hin nan sinah thawngthanh kan van in duhmi hna chim kan duhmi hna sin tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi tein kan dir hna lai. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah nunnak kha a siang. Mikip caah nunnak kutka a hun cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Mawkha nak tling thisen in a kan tlanhnak a zummi kip sinin Pathian biakamnak lungtak in a zummi misual bik hmanh nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmu colh. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmu te tikah cun khuaruahhar in lawmhnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Siahcun kan i kemmi chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai ka hin chakhawltu upa te le ka hin solo kan sakpiaktu ding Pa Kap Cung Nung kha hmai ah chuak ding in Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Cathiang ka van rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte lawng a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho tuah u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchom si hna hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thawng thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cukholhnak caan si ko lai. Nifatin na ka umpi, nifatin na ka huhphenh, nifatin ka tonmi kip ah teinak na ka pek. Ngaihchiat caan ah ka hnemtu, dar lio caan ah ka thazaang. Zeitik caan paoh ah ka nunnak lamthluanter tu Bawi. Bawipa nang he umṭi a nuam, zeitik hmanh kan kal tak lai lo. Leimi nih ka soi len hna seh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaih cang lai. Maw Bawipa ka nun dong tiang in Tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu ka Bawipa na um. Ngaihchiat caan ah ka hnemtu, der lio caan ah ka thazaang. Zeitik caan paoh ah ka nunnak lamthluanter tu Bawi. Bawipa nang he umṭi a nuam, zeitik hmanh kan kal tak lai lo. Leimi nih ka soi len hna seh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaih cang lai. Maw Bawipa ka nun. Thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu ka Bawipa na um. Dawtlak lo misual keimah na ka ruah zungzal. zungzal. Zeitluk in sual ko hmanh ning law Aw nem tein na ka Ka thangṭhat lai cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa ka nun dong tiang in Tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu ka Bawipa na u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa na fale ECBC Khrihfabu zong na kan dawt i tuzan lei caan ṭha na Bawipa na biakinn thiang ah ratnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Cu lawng si loin Bawipa kan tuah khawhmi chungin Bawipa thawhlawm siseh Bawipa cheuhra cheukhat kan rak put ṭhan cang. Bawipa hi cheuhra cheukhat seh thawhlawm kan pekmi vialte hi nangmah ram ca sunparnak langhter khotu thawhlawm cheuhra cheukhat sinak lai Bawipa nang nih rak kan hman piak ko tiah khamtu Pa Jesuh min kan nawl Pa Pathian nung. Amen. Kan dihlak te a cathiang rel dingin dir hna u sih. Atu kan rel dingmi hi Johan kuat khat a ngan pahnih a hme 18 in 29 tiang sala a tlangpi Khrih ral ti sala kan dihlak in kan hmuh ahcun rel dih hna u sih. Ka dawtmi ka fale hna, caan dongh cu atu hi a si. Khrih ral kha a ra lio tiah nan theih i atu ah hin Khrih ral tampi an hung chuak cang. Cucaah cun caan donghnak cu atu hi a si cang ti kha kan hngalh. Hi hna hi kan bu chungmi ngaingai an rak si bal lo. Cucaah kan ral cu hihi a si. Kan bu chungmi ngaingai kha rak si hna sehlaw cu kan sinah hin an um peng ko hnga. Annih cu pakhat hmanh kan bu chungmi ngaingai an rak si lo ti kha a fian nakhnga annih nih khan an kan chuahtak. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih Thiang Thlarau kha an toih hna caah nan dihlak in biatak kha nan hngalh. Cucaah nan sin i ca ka ṭial hi biatak kha nan hngalh lo caah si loin biatak kha nan hngalh ca le biatak chungin lihbia chuah bal lo ca tu ah khan a si. A si ahcun aho cu dah lihchimpa cu a si kun? Jesuh cu Khrih a si lo. Hi pa hi Khrih ral cu a si. Pa he Fapa he a hlawt hna. Fapa a hlawmi nih cun Pa zong kha a hlawt. Fapa a cohlangmi nih cun Pa zong kha an cohlan. Cucaah a hramthawk tein nan theihmi bia kha nan lung chungah i cinken u. A hramthawk tein nan theihmi bia kha nan lung chungah nan i cinken ahcun Fapa le Pa he i pehtlai in nan. nan nung zungzal lai. Cun cucu Khrih hrimhrim nih kan pek hna lai tiah bia a kan kammi kha a si. Zungzal nunnak cu nanmah hen an zuammi hna kong hi kan chimh hna. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih a thlarau kha an toih cang hna. A thlarau nan cung i a um paoh ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh hna lo. Zeicahtiah a thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna i an cawnpiakmi hna cu biatak a simi kha a si. A hmaan lomi a si lo. Cucaah thlarau cawnpiaknak kha zul law Khrih chungah cun nan um cang ko u. A si, ka fale hna, amah chungah cun um ko u. Nan um ahcun amah a hung langh tikah ralṭhatnak in nan khat lai i a rat ni ah khan ningzah in thuh nan herh lai lo. Khrih cu a ding ti kha nan hngalh. Cucaah a hmaanmi thil a tuahmi paoh cu Pathian fa an si ti kha nan hngalh awk a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa Pathian, tuchun tuni caan hna zongah hi vial minung nangmah thangṭhat kho dingin nunnak, damnak, caan ṭha le hmun ṭha na kan zaangfah caah hin Bawipa na cungah kan i lawm tuk ka Pa nih min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuni caan tiang ECBC Khrihfabu member dihlak a hme bik in a lian bik tiang kanmah fim ruang, ṭhat ruang, fel ruang, ti khawh ruangah si loin nangmah dawt zaangfah kut cak ruangah Bawipa lam na kan hruaimi kan hmuh tikah han Bawipa na cungah kan i lawm tuk ka Pa nih min thiang sunglawi chin ko seh. Bawipa ka Pathian aw kan nunnak Bawipa kanmah ta a si lomi ka Pa na hin ni tiang Bawipa ni cio dawh Bawipa hmuh kho dingin Bawipa nunnak na kan pek dingmi Bawipa sunglawi tuk ka Pa na cungah Bawipa kan i lawm hringhran ko. Bawipa tu chun caan ah Bawipa ECBC Khrihfabu member dihlak a hme bik in a lian bik tiang cungah Bawipa nangmah sin lawng lawng i Bawipa a rami hnangamnak, lawmhnak, daihnak tlamtling ka Pathian Bawipa an cungah tlung ko seh. Bawipa nihin ni ah Bawipa daihnak lam na kan hruai i Bawipa thihnak darkhing zong ka Pa na kan tleipiak piak caan na cungah kan i lawm tuk. Bawipa tuchun tu ni caan ah hin nangmah na kan duh piak cemmi cu mi vialte nih khamhnak thawngṭha thei hna seh law ka biatak hi hngal hna seh tiah na kan duhmi a si caah Bawipa tuchun caan ah hin kan member dihlak chung ah hin nangmah dawtnak zong a hngal lo i a thei lomi Bawipa kan tampi sual kho. Bawipa cu si caah cun nangmah dawtnak kan a hngal lomi ca zongah Bawipa thla ka cam i nangmah dawtnak an hngalhnak ding caan ka Pathian Bawipa nangmah nih an nunnak cio ah ka Pathian khuaruah hin ka Pathian Bawipa rian ṭuan law an zan mang tiang in nangmah umnak ka Pathian Bawipa hngalhter hram ko hna tiah Bawipa an cah Bawipa thla kan cam. Bawipa tuchun caan ah nangmah dawtnak a hngal ko na tein ka Pathian Bawipa thazaang der mi ka Pathian Bawipa kan tampi lai ka pa cu vialte zong cu Bawipa hnangamnak tlamtling taktak le Bawipa lawmhnak tlamtling taktak hi nangmah sin lawng lawng a um zia ka Pathian Bawipa kan hngalhter cio law kan minung sinak in Bawipa kan lung a dong tikah nangmah cu Bawipa a fuh an theimi kan si i nangmah kan i fuh cio tikah Bawipa lawmhnak tlamtling kan hmuh cio khawh nakhnga ding caah hin nangmah nih aw kan nunnak ah bia kan chim cio hram ko bia kan ruah cio hram law kan bawm ciam hrau cio hram ko tiah Bawipa na zaangfahnak Bawipa kan nawl. Bawipa tusun caan hal zongah kan fale vialte hi na bia an cawng cuahmah. Bawipa nangmah nih ka Pathian a chim cawnpiaktu sia siamah hna zong an hmur an ka an lei an tang thluachuah pe hna law Bawipa na bia ka Pathian Bawipa an cawnmi zong Thiang Thlarau Bawipa van bawm hna law hngalhfiannak theihfiannak ka Pathian Bawipa pe hram hna law ka Pa turi cun kan fale vialte zong ka Pa nangmah hngalhnak ah Bawipa a ṭhang chin lengmang mi an si khawh nakhnga Bawipa kan zaangfah hram ko. Siasama vialte hna zong zaangfah hna law Bawipa taksa damnak Bawipa zaangfah hna law ka Pa na bia zong rumnak Bawipa pe hna law na bia tampi a thei a hngalmi an si khawh nakhnga ding caah hin Bawipa kan fala kan chim cawnpiaktu siasama vialte ca sungah Bawipa thla ka campiak hna. Ka Pa ka Pathian tu chung tu ni caan ah Bawipa kan Khrihfabu member dihlak ka Pathian Bawipa kan herhmi cu nangmah sinah Bawipa a rami thlarau hnangamnak ṭhawnnak ka Pathian Bawipa si caah hin kan zaangfah law nangmah nih Bawipa thazaang kan pe hram ko. Bawipa ka Pathian nau a pawimi vialte hna zong ka Pa zeimawzah cu Bawipa aw ka Pa nangmah dawt zaangfahnak ruangah Bawipa naumi na kan hmuhter ka Pa lawmhnak kan chim cawk lo i ka Pa na kan dawtnak Bawipa kan caah za tuk. Atu ah Bawipa nau keng ciahmah mi zong Bawipa an um hna. Nangmah nih Bawipa zaangfah hna law ka Pa ni khua caan ṭha phak tikah dam tein ka Pa nau mui zong Bawipa kan hmuh i ka pa nu le pa nih pi le pu chungkhar Khrihfabu member dihlak nih hin Bawipa nangmah ṭhatnak hi ka pa a rel zungzal mi kan si khawh nakhnga ding ca zongah hin lam kan hruai law Bawipa dam tein lam hruai hram ko hna tiah Bawipa nau a kengmi kan nu le vialte ca zongah Bawipa thla kan cam. Na cungah kan i lawm nihin ni ah hi Khrihfabu hi nangmah thawng lawng te a si caah Bawipa kan i lawm tuk. Hmailei zongah kan herh cemmi cu nangmah hruainak a si ko. Ka pa member dihlak Bawipa nangmah an bochanmi ka pa nangmah dawtnak ah Bawipa ai cencilmi kan si cio i hi Khrihfabu hi dawtnak he Bawipa a tlong a leng i Bawipa ka Pathian Bawipa kal ṭi cuahmah mi kan si khawh nak lam kan hruai. Ka pa atu caan thengmang te hna zongah hin hi ECBC Khrihfabu member dihlak a kan hruaitu kan tukhal ka Pathian. Pathian Bawipa kan pastor te pathum hrangah lawmhnak bia ka chim. Nihin ni ah Bawipa hi vawlei cungah na rian thiang ṭuan hi Bawipa a sunglawi tukmi Bawipa a ṭha tukmi a si caah na rian thiang ṭuan kho in Bawipa nunnak na pek hna i damnak zong ka pa na hlanh rih hna caah hin an caah hin lawmhnak bia ka rak chim i Bawipa na hmaika Bawipa hmailei hi Khrihfa bawi kan hruainak zongah Bawipa an hrangah Bawipa thlacam kan duh ko. Bawipa hi a kan hruaitu hna sinin Bawipa member hna nih kan duh cem mi cu Bawipa ka Pathian na bia an thazaang peknak ka Pathian Bawipa a si. Kan thazaang a der tikah Bawipa na bia an thazaang kan pe khotu an si khawh nak hnga ding caah hin mipi nih Bawipa kan duh cem mi a si caah cucu an si khawh nak hnga ding caah cun Bawipa na bia a reltu an si i thla a cammi an si i an nunnak dihlak he Bawipa nangmah Bawipa ai hngatchanmi ka Pathian an si hi Bawipa a herhmi le Bawipa nangmah duhmi zong Bawipa a si caah hi a kan hruaitu a kan khaltu kan pastor te hi Bawipa nifatin te Bawipa zeitindah ka tu ka hruai hna lai tiah Bawipa nangmah kha an chim i nangmah kha an hal i Bawipa ka Pathian aw Bawipa zeitindah Bawipa hi kan khalhmi hna tu hi an thazaang a der tikah Bawipa zeitindah thazaang kan pek hna lai tiah Bawipa aw ka Pathian Bawipa ṭang cubin Bawipa nangmah sin Bawipa thla a cammi an si chinchin khawh na ha ding ca Bawipa an ca thla kan cam Bawipa na bia an neih lo ahcun Bawipa thazaang an kan pe kho lai lo Bawipa cu si caah cun Bawipa na bia zong tampi a rel i ka Pathian Bawipa nangmah thiang thlarau thianghlim ṭhawnnak zong Bawipa a hal le Bawipa a nei men si khawh na ha ding caah Bawipa ka Pathian Bawipa sia tluang cungah Bawipa sia chan cungah Bawipa sia mangte cungah Bawipa nangmah i langh law Bawipa thlarau ṭhawnnak ka Pathian Bawipa an khah i ka pa na bia ka Pathian Bawipa an khah i ka pa cun Bawipa hi ECBC Khrihfabu member dihlak hi ka Pathian Bawipa kan herh ning ka pa thlarau ṭhawnnak Bawipa a kan hruai khomi Bawipa an si chin lengmang khawh na ha ding ca Bawipa an ca Bawipa thla kan cam ka pa an kan hruai khawh na ha ding ca hin aw ka Pathian Bawipa taksa an damnak an herh thlarau an damnak an herh ṭhawnnak an herh ka pa cucu ka Pathian nangmah nih Bawipa zaangfah hram ko hna tiah Bawipa an ca thla kan cam atu caan zongah Bawipa sia chan zong ka pa aw Dallas ah na bia chim ding in Bawipa a kal i a cawnpiak hna nangmah nih Bawipa fapa i timhtuahnak hlawn a chuah i ka Pathian Bawipa aw ṭhahnem santlaimi a si khawh nakhnga ding ca zongah lamhruai law ka pa na bia a chim phuanmi vialte zong Khrihfabu hrangah thluachuah pe ko dam tein kan sin rak kir ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa sia chan hrangah thla kan campiak a rin chungkhur khar cio cungah ka pa hnangamnak lawmhnak daihnak ka Pathian Bawipa tlung ko seh an thazaang a der tikah Bawipa nangmah ṭhawnnak tlamtling an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah na zaangfahnak kut cak ka Pathian Bawipa an cungah sam peng ko tiah Bawipa zaangfah kan nawl. Bawipa hruaitu dihlak zong nih Bawipa ka Pathian ka Pa hi Khrihfabu hi minung kan duhnak in i hruai loin hi Khrihfabu cu nangmah na Khrihfabu a si caah minung ruahnak in i hruai loin ka Pa nangmah ruahnak in le nangmah duhnak in ka Pathian Bawipa ai hruaimi kan si khawh nakhnga Bawipa pumpak pakhat cio kan nunnak ah Bawipa kan zaangfah kan bawm law ka Pa cu cun ai hruaimi kan si khawh nakhnga Bawipa kan zaangfah hram ko. Hi na kan zaangfahmi hruaitu vialte hi aw Bawipa nangmah sal kan si. Hi member dihlak vialte in hai ka Pathian Bawipa an sal kan si. Ka Pa nangmah sal kan si zia zong Bawipa aw a caan ahcun minung kan si tikah Bawipa kan i philh caan a tampi ka Pa kan sining he Bawipa ai thei ai hngal i ka Pa cu cun aw ka Pa tangdor tein kan member hna hmaika Bawipa tangdor tein ka Pathian Bawipa nangmah sal kan sinak langhter in Bawipa a kalṭi cuahmah mi a ṭuan cuahmah mi fanu fapa hruaitu kan si khawh nakhnga nangmah sal ṭha kan si khawh nakhnga Bawipa pumpak pakhat cio kan nunnak ah Bawipa kan zaangfah hram ko. Bawipa ka Pathian nangmah zoh bu tein a ṭhu a tomi kan si khawh nakhnga ka Pa kan zaangfah law kan dihlak tein i daw cikcak tein ka Pa siangrual tein hi Khrihfabu cu kan hruai khawh nakhnga ding ca hin Bawipa kan bawm ko ka Pa. Tuchun caan ah mission ka Pathian Bawipa kan thlahmi vialte hna zong nangmah nih umpi hna law thlarau tlau tampi. tampi a tlaitu an si khawh nakhnga Bawipa nunnak ah rian tuan hna law thlarau ṭhawnnak le bia hngalhnak sung ka pa pe chinchin ko hna. A thlahtu chungkhur khar pumpak dihlak cung thluachuah tlung ko seh. Ka pa tu chun tu ni caan ah hin aw ka pa tu ah thawngṭha kan theih dingmi ka pa na bia zong na salpa nih ai timtuahnak ka pa thlua kan cuah piak law kan dihlak te ca ka Pathian Bawipa kan herh ning cio tein ka pa khuaruah har in Bawipa kan takpum ka pa kan thazaang le Bawipa kan thlarau ṭhawnnak si khawhnak ha ding caah na salpa ai timtuahnak Bawipa thlua kan chuah piak hram ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa nihin ah kan tuahmi vialte hi ka pa nangmah nih ka pa sunparnak co hram ko tiin a tangmi kan nunnak dihlak ka pa na kut thiang sung kan chanh ṭhan. Kan i lawm tuk ti chim bu in khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Chun caan ah biakinn khat tein zumtu hna, member hna amah thangṭhat kho dingin a rak chuak khomi zumtu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tunai ah kan mino hna hla nan sakmi ṭha taktak thlacam nizan ah thla nan cam i tuni ah thlacamnak hla nan sak i nan hlasakmi le nan tuahsermi ai kaih i a ṭha taktak ti te kha van chim ka duhmi si. Tihni zingka in Khrihfabu thlacam ah kan ra ve. Mino pawl zong an puantom he hika ah thlacam dingin an rak ra hna i chun nitlak zan khuadei tuzing nazi pahra tiang thla an cam. Zeitik caan ah dah hla hi an cawn te hnga ka ti nain tuzing ah minung tampi kan mino hna nih hla na kan ramhpiak caah kan i lawm ti te kha lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Hika Pathian thangṭhatnak ah kan tuah kan sermi kip kanmah le department cio in kanmah le sinak cio in kan rak chuak i Pathian kan thangṭhat hna i media in siseh, music in siseh, praise and worship in siseh, mipi kan dihlak biakinn khat tein hika Pathian kan thangṭhat hna i a sunglawi tuk ti te kha hawi hlan ah van langhter ta ka duhmi si. Hmailei zong ah hi bantuk tein Pathian hi thangṭhat lengmang ko hna usih law kan thangṭhatmi hi amah Pathian a si ko ti te kha hika van langhter ta ka duh. Cu kan thangṭhatmi cu Pathian nih a kan theihpiak lai i Pathian nih a kan ngaihpiak lai i kan thangṭhatnak hi Bawipa nih a kan cohlan ko lai ti te kha van langhter ka duh. Ka chim lengmangmi ka van nolh ṭhan lai. Bible ca ka rel hlan ah cucu zeidah a si ti ahcun Rangkun kan um lio ah Kawlpa nih a chimmi cu Laimi hi biakinn ah nan kal i Pathian nan va thangṭhat, kut nan beng luklak, hla nan va sa, nan kir, zarh fatin cutin nan tuah le zei hi hme a miat hnga tiah ka ruat a ti. I khatikhat nan tuah lengmang i zarh fatin nan kal, thazaang nan vai pe, bia nan va chim luklak i nan hong lawi ko rua kan ti nain kannih cu cu lio caan ah cun caan kan la ve i sipuazi kan tuah. Zeitindah phaisa kan kawl lai i zeitindah phaisa kan hmuh khawh la ti hi khua kan ruat. Asinain nannih cu biakinn ah nan kal, nan kir, biakinn nan va kal ah hla nan sa, nan kut nan va beng, a caan nan lam i nan hong tlung ko nain a zeipi khi si lo tiah kan ruah ko nain kan i zoh tik hna ah hin zarhkhat hnu zarhkhat in thlakhat hnu thlakhat in kumkhat hnu kumkhat in nan ṭhangcho e ti Bawipa min thangṭha si ko seh. Cucu a si takmi a si i cute cu kan thinlung chungah caam zungzal sehlaw zarhpini a phak paoh in biakinn khat tein kai pumh lo a si ahcun Pathian ka thangṭhat lo a si ahcun a tlamtling lo ti thinlung ngeih tein biakinn hi phan zungzal ko hna u sih cawlcang zungzal ko hna u sih ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin tuchun tuzan lei caan ah kan dihlak i i ruah hna u sih tiah kai thimmi Bible cacang hika ah kan naule nih in ka kah piak te rua lai ka ti kan rel lengmangmi Efesa dal nganak relnak hlei nga in 19 ka van rel lai. Efesa dal nga relnak hlei nga in 19. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si. Caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri ti hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan relmi Cathiang Bawipa nih. kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, vel na kan nei i ECBC Khrihfabu zong kum 2000 le kum 25 March thla a zarh khatnak tiang nangmah nih tlawttlau lo tein maw Bawipa kar na kan hlanpi thluachuahnak na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuzan lei caan zongah maw Bawipa nangmah thangṭhat dingin hika na biakinn thiang na biakinn chungah khat tein maw Bawipa a rak chuakmi hna zong nangmah nih thluachuahnak pe ṭhan hna law tuchun caan ah hi na bia kan chim dingmi Efesa dal nganak zong hi a chimtu nih maw Bawipa fiang tein kan chim khawh i a ngaitu zong nih maw Bawipa ṭha te kan ngaih i na bia hi maw Bawipa kan nunnak ah thlarau thazaang a si khawh nakhnga a chimtu a ngaitu kan dihlak thluachuahnak kan pe ko tiin kan nunnak kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh tuzan lei kan tlangtar cu caan ṭha kan hmuhmi te ah hin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi tuah i zuam hna u sih ti hi tlangtar ka duh i cucu caan ṭha kan hmuhmi te ah Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi hi a tuah khotu Khrihfabu kan si a tuah khotu innchungkhar kan si cun a tuah khotu pumpak kan si hi Bawipa nih a kan duhmi a si. Cucaah cun tuzan ah tuchun ah hika ah caan ṭha kan hmuh kan ti tikah hin atu lio kan caan te kan hnulei zarh ah kan chairman nih nubu pum ah caan kong a kan chim i a sunglawi taktakmi a si. Cu he pehtlai pah in tuni hi tu lio ka nunnak ah ka ruah ve tikah hin hi Bible cacang te hi a chuak lengmang mi si. Cucaah cun ka van i thim i hika a timi cu zeitindah kan nuncan a si kha ṭha tein zoh u a ti i tuchun caan ah atu nikhua ah hin kan caan hi tlaberbur in kan um awk a si ti lo ti kha hi Bible ca nih hin a langhtermi si. Zei khua tuak setsai loin i chawh sawsawh, kal sawsawh, um sawsawh hi a ngah ti lo ti hi hika hin Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si. Atu kan caan hi nizan ti ni ah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun vawleipi ah kan hmuh khawh ti ahcun universe ah a cangmi cu Jupiter le Mars le Saturn hei ti bantuk hi saciawala i a ummi cu pawl hna kha hmunkhat te ah nizan ti ni February ni 28 ah khan a zohmi nih cun an zoh lai i hmunkhat te ah zoh khawhnak caan te khi a si. Cucu kum zeizat ah dah a vai ton hnga ti khi scientist pawl nih cun an hmuh khawhmi si. Kha nih khan thil phunphun a chuahter ti hi cu khi chim khawh lomi si. Kan hmuh khawh lomi, kan theih khawh lomi caan te ah cu bantuk thil a can ahcun cu bantuk a chuak kho ti hi mifim mithiam hna nih scholar hna nih scientist hna nih cun an tuak i cu bantuk caan ah cun a ummi kan si. Nang le kei zong cu caan ah cun a van i paih vemi kan si. Cu caan lio te i kan ummi hi kan caan hi zeiti paoh in hmang ding kan si ti lo ti hi hika hin a kan cawnpiakmi si. Atu lio caan ah lungrethei taktak in mipi hi khua kan sa hna. Kan thil tuahmi hi punghman tein hlah maw kan um ko lai kan ti lio caan ah thil hi a phunphun in hika kan upa Amit pa nih ti lengmang mi cu minung hi pei le za bantuk kan si a ti lengmang ai let thal lengmang khomi kan si tak i cu chungah cun khua a sami kan si. Thaizing ah zei kan lawh lai hi hohmanh nih kan thei lo. A luan ciami caan ah khan kan i nuam ngai ko lai, kan ni len ko lai nain thaizing ah zei kan lawh lai hi hohmanh nih kan theih khawhmi a si lo. Cucaah cun kan ram ah van tuak ko si law ka chim voi hra si. Kan Laitlang ah atu lio caan ah kahdohnak tampi a um. Kan theih dihmi a si. Um hmanh kan um ngam lo i khualeng hna kan chuak i refugee hna kan si i cu refugee kan si hmanh ahcun ramdang i kan umnak nih kan umnak ram nih hin cu i khai a kan ti i cu bantukin khua sami kan si. Cu hlan ah Laitlang ah nuam ngai in Thlantlang ah kan ti ko lai cu Hakha ah khua sa i dawr ai tuah i mirum ngai ai nuam ngai komi zalong ngai komi zong atu ahcun lungrethei in an um. Ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun cu bantuk caan lio ahcun khua kan sa. Kha nih khan zeidah hika USA ah khua kan sa ko nain a van kan phurh ve ti ahcun a hong zuang ve mi cu zeidah a si ti ahcun hika boruak kha hika nang le kei nih kan tappi ah kan innchungkhar te ah a hong kan tongh ve ciammam i ṭhu kho lo dir kho lo in lungrethei in kan um lio caan a si. He tiah ṭuan a hauh lio caan, pek a hauh lio caan kan si. Cu bantuk nuncan lio caan cu kan si. Cucaah cun hika ah tunai i Baibal ca a kan relpitu nih Johan kuatkhatnak dal hnihnak relnak 18 in 29 tiang kan van relmi ah khan hi caan hi zei caan dah a si? Caan donghnak lai caan ah cun thil phunphun a cang lai i thil phunphun kan theih lai i ti kha Baibal ca nih kan hmuhmi si, kan rel ciami si. Cucaah cun hika ah zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um ti hlah u, mifim bantukin um u tiah kan ti. Hika Efesa dal nganak relnak 15 19 te hi a tawite mi si ko nain hika ah hin kan Lai holh in cun mihrut tiah a hman i hi mihrut hi Mirang in cun khi zei kan ti lai cu big word bak a si i van hman ding hman khi ṭihnung ngai nain Bible ca nih a hmanmi si ko caah khan voi hnih bak mihrut bantukin um ti hlah u ti hi hika a tawite ko nain a langhter. Cu mihrut kan timi cu Bible caah zeitindah kan hmu ti ahcun Salm nih a timi cu mihrut a timi cu mi zei bantuk dah an si ti ahcun Pathian zei ah a rel lomi, Pathian a ṭihzah lomi, Pathian biak zong a huam lomi, Pathian hi a ralchanhmi, a nungmi Pathian zei ah a rel lomi kha duh paoh khua sami khakha mihrut tiah Baibal ca nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun hika zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um ti hlah u tiah a kan cawnpiakmi si. Mihrut bantukin atu lio ah hin nang le kei khualu khuataw khak tein kan khua caan hi zeidah a si tiah tuak tein khua kan sak ding hi hi Baibal ca nih hin a kan cawnpiakmi si. Mihrut si ti hlah u, mifim bantuk tein um u tiah a kan ti. Mifim kan timi cu hi khattelei kam kan chim ahcun cawnnak lei kam in PhD a ngahmi, a fimmi, a thiammi cu mifim mithiam an si i cucu fimthiamnak cawnnak lei kam in a fimmi, a hngalmi an si. Asinain thlarau lei kam in mifim kan si ve hi a hau. Cu thlarau lei mifim kan si ding hi atu nai ka chim bantukin Pathian kan thangṭhat i Pathian duhnak kan kawl i nifatin kan nunnak ah nifatin kan tlonlennak ah hin Bawipa ṭihzah bu te le Bawipa duhning tein kar kan hlan hi Pathian mithmuh ahcun mifim an si. Pathian zei a rel huaha lomi, Pathian duhnak zong a kawl lem lomi, mah duhning in ka tuah khawh ko, ka ti khawh ko, ka si kho ko tiah ai timi hna hi Pathian mithmuh ahcun mihrut an si. Kan theih lengmangmi vawlei cungah minthang a simi, ai dawh taktakmi Munruli kong an chimmi nan theih zungzal. Van langhter ta ka duh. Cucu zeidah a si ti ahcun hika i evangelist minthang Billy Graham nih crusade a tuahnak ah a kawh auh tikah zeitindah a ti ti ahcun thawngṭha bia nan chimmi Pathian bia nan chimmi Jesuh kong nan chimmi a timi cu a nunnak ah khan zeidah um ti ahcun minthang a si dawh in minthang a si vawlei cung a culmi a si kha tikah khan thawngṭha bia chimmi va ngaih i khi mi lak i va kal hna kha zei ah ka rel lo a timi cu zeidah si ti ahcun I don't need your Jesus a ti. Na Jesuh hi ka herh ṭung lo. Kei ka caah cun zeihmanh santlai lo. Ka si kho ko, ka thil ti khawhmi, ka minthannak nih hin kei cu ka pum ai cawm kho ko. Mi nih an ka theih ko, an ka hngalh ko ti kha chim duhmi si. Khakha hika i Baibal cacang i a kan cawnpiakmi mihrut si ti hlah u, mihrut bantukin um ti hlah u tiah a timi hi zeitluk i kan i dawh ko zongah, zeitluk i kan minthan ko zongah, zeitluk i kan rum ko zongah Pathian a ṭihzahmi, Pathian duhnak a kawlmi te, Pathian duhnak, Pathian sining te, Pathian a thangṭhat lengmangmi hi mifim bantukin um u tiah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuzan lei ah hi CBC Khrihfabu hna, zumtu hna nang le kei mifim bantuk tein cawnnak lei ah san kan tlaih lo zongah rumnak lei ah san kan tlaih lo zongah tuahsernak lei ah san kan tlaih lo zongah zeidah kan si kho ti ahcun Pathian mithmuh ah mifim kan si ko. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin tuzan lei ah hika ah mifim kan sinak ding hi tunai i ka van chimmi te kha si. Kan ti khawh chung tein kan tuah khawh chung te hin Pathian mithmai hi kawl hna u sih. Caan ṭha kan neih lio te ah hin Bawipa duhmi Bawipa nih tuah hna seh tiah kan duhmi te hi kawl khawh le tuah khawh hi i zuam hna u sih ti te hi a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam hna u ti. Atu lio caan te hi kan caan ṭha taktak a si. Kan ṭuan kawl khawh lio te a si. Kan dam lio te a si. Hi lio caan te ah hin zeidah kan tuah awk a si tiah cun caan ṭha na hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam tiah a ti. Cucaah cun mino kan si ah, hika nu le pa kan si ah, fale kan si ah kan caan ṭhat lio te ah hin nang le kei nih kan caan ṭha vialte hi hi Bawipa caah hman hi i zuam hna u sih ti hi a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. Atu lio caan hi kan caan hi kan nikhua hi caan chia a si ti cu kan theih dih. Leng kan van chuah ah zeidah kan hmuh ti ahcun atu lio caan a luancia kum hnih kum thum hna ahcun kan hmur kan i hup i naite ah meeting kan tuah i meeting kan tuahnak ahcun pakhat pa nih a timi cu a kei cu ka ra ngam lo zeicah ti ahcun naite ah khan ka ha kai phawi dih i mi hmai ka khap lo i ka ra ngam lo a ti. Mi hmai ka khah lo caah a hon zong ka hong ngam lo, a pum zong kai pum ngam lo. Ka hawile zong hi ton hi ka ning a zak e ti. Kan upa pakhat nih a timi cu vanṭhat ngai si ko cu khat lei kam ah cun atu kan chan he ai milh ngai ko. Ziah tiah cun na hmur hup ko, hmur huh chan na si la. Na ha zei a um lo zong kho nih nan hngal la lo. A dam lo si ko hi an ti lai le na hmur hup lo kal thluahmah, tli thluahmah, i pum thluahmah ko tiah a fial. Ka hi chim duhmi cu caan kan neih lio te ah hin kan nunnak ah hin chinchin Kawl nih an ti i kan nunnak i thil a cangmi te kha tunai ka chim bantukin kan ha um lo zongah khan atu kan caan te cu hmurhuh caan kha a si i hmurhuh bu in a kenkip kha kal khawh a si. Khualtlawn khawh a si, Pathian thangṭhat khawh a si. Hawi le he i nuamh khawh zong a si ko. Asinain khate kha caan kan i lak ciammam le kannih zumtu hna cu cucu ka si caah, cucun ka um caah, ka busy caah, ka rian kai manh lo caah tiah kan ti. Pathian thangṭhatnak ah kal ti loin, Pathian duhnak kawl ti loin, kanmah nih kan lungserem ning khan caan a hmangmi hi tampi kan um. Cucaah cun caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh cu ṭha tein kan hman hi a biapi. Cu ṭha tein kan timi cu zeidah a si ti ahcun Bawipa nih a kan duhpiakmi, Bawipa nih si hna seh ti a kan duhmi, amah, amah mithmai kawl kha atu hi kan caan ṭha lio te si, kan caan a um lio te si. Cucaah cun vawlei thil si loin Bawipa thil tu kha, Bawipa duhmi tu kha kawl i zuam hna u sih ti hi van i forhfial hna ka duhmi si. A pathumnak ah a ti ṭhanmi cu mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tu hna kha tuah i zuam u. Zu ri ti hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u tiah a kan ti. Thlarau in khat u law lungtak tein amah kha thangṭhat u tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucaah cun hika tuchun caan ah hi American ram kan phan i duhtlinnak ram kan phanh tikah hin zeidah kan tuah tawn ti ahcun nu he pa he mino he cang he zeidah hika zalonnak hmun ah kan um tikah kan tuah tawn ti ahcun hika kan cathiang nih a timi cu zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ti. Kanmah Lai context in cun Laimi nih kan hman tawnmi hi Bible ca translate a kan tuahpiaktu nih kanmah context in a van ṭial tikah hin Laimi hi zurit kan hmang ti hi ai thei. Hi Mandalay ka um lio ah Siaci Bawi Hu a ra i Laica kan chim hna lai. Hika Laimi Laica kan thiam lo tuk. CACC nih budget a um i Laica cawnpiak dingin hika ah ka ra tiah a ti. Cu ahcun Laica cawnmi ah khan zeidah a um ti ahcun atu bantukin zu kong hi a um ngaingai. I ka halmi cu zeidah a si ti ahcun Siaci hihi Laica kan cawn ah hin zu ri hlah u ti bantuk a um. Zu cu tam tuk din ding a si lo ti bantuk a ummi hi zei ruangah dah a si? Hi zu nih hin tingkhansa cawnmi kan fa kan nau le a thiam rih lomi a hngal rih lomi kan cawnpiak tik hna ah hin zudinnak cun ritnak hi kan cawnpiak hna si lo maw? Hi an theih i si ahcun tuah duhnak thinlung an nei lai, zeidah a si timi test duhnak thinlung an nei lai lo maw? Hi bantuk i hlawt awk a ṭha lo maw ti khi ka rak hal balmi si. Ka hi chim duhmi cu zeidah si ti ahcun kan Lai context ah hin zurit a hmangmi kan si ti hi hika hin a langhter. Cucaah cun kan um a van nuam deuh tik, phaisa kan neih deuh tik, innchungkhar kan van i nuam deuh tikah hin zei ah dah kan kal ti ahcun vawlei lei nuamhnak, caan khat te i nuamhnak hi nang le kei nih kal a hmangmi kan si ti hi hika hin a langhter. Cucaah cun zu ri ti hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ti. Kan hnulei ah kan cawn kha Job 20 kan rel tikah, Job 20 12nak kan rel tikah zeidah a si ti ahcun zu cu an lei chungah an van i chia i an leitang te an hmawm tikah cun cu an leitang i an hmawmmi kha an van dolh tikah cun an paw chungah cu an dolhmi cu ai thleng i a ti. A van i thlengmi cu zei ah dah ai cang ti ahcun ping er ah ai cang ti. Sualnak ah ai cang ti. Thil ṭhalo ah ai cang ti. Cu nih cun a hrawktu men hi a si. Kan takpum hi a hrawktu men a si ti kha hika Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun nang le kei nih vawlei thil kan duh ngaimi Pathian mithmai kawlnak in caanṭha kan neih lio te ah Hi kan taksa nih a duhmi, kan sining nih a duhmi, hi hi kawl kan hmang tawn. Cu kawlnak in hi Pathian mithmai kawl le caanṭha kan hmuh lio te ah Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi hi tuah hi Pathian nih a kan fial deuhmi a si. Cu a kan fial deuhmi ahcun zeidah a si ti ahcun zu cu ri ti hlah u, nan pum hrawktu men a si. Cucaah cun thlarau tu khan khat deuh u tiah a kan ti. Cu thlarau khahnak cu hika ah tlawmpal ka van ṭial i cu thlarau khahnak kan timi hi Pathian thiang thlarau in khat u tiah a kan fialmi hi zeidah a si ti ahcun thlarau khah umtu ning cu zeitindah a si ti ahcun thlarau khah timi cu Greek holh a umtu ning ahcun thlarau he um peng tinak a si. Baibal thiam hna nih an chim ning ahcun Thiang Thlarau in khah timi cu Thiang Thlarau nih chunglei in a duh ning bantukin a kan hruai tinak a si. Cu Thiang Thlarau nih Pathian Thiang Thlarau nih cun kan chunglei in amah duh ning in a kan hruai ti kha thlarau khah cu a si. Tu ah nang le kei kan nunnak ah hin van i ruat hna usir kan pumpak cio ah thlarau nih hruaimi maw kan si deuh, kan chunglei in thlarau hruaimi maw kan si maw, hi vawlei lei i hruaimi kan duhnak i hruaimi dah si ti hi pumpak cio van i check hna usih ti kha van i hal hna ka duhmi si. Thlarau kha umtu ning cu hika ah tunai kan van chim bantukin thlarau nih hin chunglei in a kan hruai. Pathian duh ning in a kan hruai. A pahnihnak ah zumtu nun ah a rat hnawhchan, a hlawhtlinnak le khuachia le titsa le vawlei duhnak in zumtu hna a kan chanhchuah ti kha a si. Cucaah cun hika ah a umtu ning zumtu hna cu hi vawlei thil taksa thil khan a kan chanhchuah i cu thlarau kha umtuning cu cu thlarau in cun kan nunnak ah hi Khrihfa kan nun lamthluan ah hin a kan hruai ti kha hika a langhtermi si. Cu lawng si loin a kan umpitu Thiang Thlarau nih hin dawnkhantu zeihmanh um loin kan pum in a kan ngeihmi a duh ning in nun le khuasak hi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau nih khan a kan hruai tikah cun hi taksa duhnak kha si loin hi thlarau duhning Pathian duhning hin kan nunnak hi a kan hruai i khua a kan sakter ti kha a langhtermi si. Thiang, Thiang Thlarau in khat u tiah a kan timi hi tunai i kan relmi Efesa dal nga hleiriatnak te ah hin kan hmuh khawhmi si. Cu ve bantukin kan theih lengmangmi ka chim cang ko nain van langhter ṭhan ka duhmi si. Zu dingmi tuchan ahcun Laimi zongah nu he pa he kan si. Laitlang ah khan cun nu nih zudin a si rua lo tiah rak ruah deuh a si an tlawmte. Asinain atu kan chan ah hin state kip ah pa nakin zu ding deuhmi an tam deuh cang ti hi tu ah thawngpang kan theih tawnmi a si. Kan i hrawt pah ve cang Laimi zong, Mirang zong an i hrawt i an ding i kannih Laimi chinchin cu cu bantuk zudin cu a thiammi kan si lo. I ka chim pah ṭheo, zudin hi thiam ti a um lo. Cun motor mong hi ka thiam taktak, experience ka nei ko ti hi a har ngaimi si. Pakhat pa nih a timi cu a zudin tham cu ka thiam ngai ko, kum 20 ka din cang le a ka suai lo ti. Ka thiam ngai ko a ti nain ka din lengmang le a ka suai lo ti nain zanlei fatin ding lo an um kho lo. Cu ding lo i um kho lomi pa cu ziah ti ahcun caan a sau ahcun a thir. Kha zu tha kha um lo tikah cun a thir i zeihmanh a tuah kho ti lo. Rianṭuan zong a huam ti lo, kholh zong a huam ti lo i khati khan buar cur in a um ko. A van din tu ahcun ai nuam ngai i kha zu tha nih khan a van hruaimi tu cu zeidah a si ti ahcun zu a si tikah cu duhning te cun a kal. Cu ve bantukin thlarau in khat u timi hi Pathian thiang thlarau in nang le kei kan khah ahcun kha zu bantuk kan din i kanmah minung sining, taksa sining, kan duhning si loin zu duhning in kar kan hlan tikah kha bantuk te khan thlarau in khah cu zumtu hna kan nunnak ah kan chung nun in a kan hruaitu hi thlarau siseh ti hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. An minung duhning ah hmang kho an hmang kho ti lo ti. Cucaah cun kanmah duhnak taksa duhnak kha si ti loin Thiang Thlarau i a duhning khan kar kan hlang ti kha chim duhmi si. Cu bantuk cun Thiang Thlarau in a khatmi zong an minung duhnak zul ti loin an chungah a khatmi Thiang Thlarau duhning in kal a si cang e tiah a ti. Cucaah cun Thiang Thlarau duhning in kal zu a duhmi nih cun khi zu ning in a kal vemi bantuk khan Thiang Thlarau a khatmi cu Thiang Thlarau duhning in Pathian duhning in kar a hlang ti kha hika langhter a si. Thiang Thlarau khahnak hi zumtu vialte caah nawl pek a si. Cucaah cun zumtu kan dihlak, Khrihfa kan dihlak nih hin zeidah kan si awk a si ti ahcun Thiang Thlarau i khah hi nawl pek kan si. Nan si hrimhrim awk a si, nan neih hrimhrim awk a si ti hi hika nawl pekmi kan si. Cucu nuamhnak ca men ah si loin tukforhtu ca men ah si loin kan nunnak ah hin nawl pek hrimhrim si u tiah Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu ve bantukin thlarau ah a thuk deuh pawl ca lawngah si loin zumtu kan dihlak caah hin hihi a si dingmi a si. A caan a caan khah lawng si loin zungzal in kan herhmi a si caah zungzal in kan khah khawh nakhnga kan i zuam a herh tiah a ti. A caan te lawng ah si loin zu kan din caan cu a caan ahcun nazi pakhat pahnih kan rit caan ah khin kan i nuam ngai men lai nain khi bantuk tein thlarau khah timi thiang thlarau lei in kar kan hlannak hi caan khat te caan hnih te lawng si loin kan i pumh caan te zarhpini caan lawng si loin zeitik caan tiang dah kan khah awk a si ti ahcun kan nun chung kan a zungzal in thlarau in kan khah hi a herhmi si. Naite ah Victor Khensang bia an halnak a chimmi te ka theihmi ka lung a tling ngai. Cucu zeidah a si ti ahcun Mirang pa nih a timi cu Laimi kan zoh tik hna hin nannih cu ceremony Christian nan si tiah a kan ti ti. Cucu ka ruat i kan si tak hlah maw ti hi ka ruat ve. Aho cio paoh biakinn kan phak ahcun thil puan dawhdawh, a man fakfak kan van i ṭamh hna i kan phan tak i kha tikah khan Mirang nih miphun dang nih a kan hmuhnak ahcun Laimi Khrihfa hi ceremony Christian tiah a phuah zong a kan phuah. Phuah phu te zong kan si. Ziah tiah cun ceremony Christian timi cu amah a chimnak ve ah puai tuahnak i kalmi biakinn i kan rat hi puai tuah si lo nain Pathian thangṭhat cu si tak nain kan ratmi hi puai kal in kan kal tak rua. Hi biakinn chungah cun thlarau in kan khat ngaimi kan lo ko nain Thiang Thlarau i hruaimi kan lo ngai ko nain kan van chuak ṭhan i biakinn kan chuah tikah kan rianṭuannak ah a leng kan chuah tikah hin cucu kan si ti rua lo. Kan khat ti rua lo. A tli ṭhan rua. Kan thlarau neihmi kha a tli ṭhan rua. Ai bung ṭhan rua. Cucaah cun hika ah nang le kei zumtu hna a caan te lawngah si loin a zungzal in nang le kei nih thlarau in kan khah hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Thlarau in kan khah khawh nakhnga tuah a herhmi cu kan tuah i kan i sersiam hi a hau ve. Pumpak cio nang le kei kan i sersiam hi a hau. Zeitindah kan ti khawh lai, zeitindah kan khah khawh lai ti ah hin nang le kei kan i zuam ve a hau. Inn i um ko i Pathian biakinn i kal ṭung lo, hawi he thlacam ṭi ṭung lo, rian lawng kan ṭuan ko a si ahcun zeitindah cucu kan khah khawh hnga? Kan ti khawhmi um lo. Kan i zuam cio, kan i sersiam cio hi a haumi si. Kan dihlak in kan innchungkhar cio kan Khrihfabu zong in program kan suai i cu program kan suaimi ahcun kan tuah i kan ṭan i pumpak zong in hi thlarau in kan khah khawhnak ahcun kan i sersiam cio hi a herh taktak mi si. I sersiam ve lo, mah nih tuah ve lo, mah nih i timh ve lo ahcun zeitindah a si khawh hnga? Cucaah cun i sersiam hi a hau ti kha van langhter ka duhmi si. Thlarau kha he aa lomi phundang deuh in a fiantermi cu Pathian he i hawikomh peng nun hi a si. Cucaah cun Pathian he kan i hawikomh peng hi thlarau khah phunkhat cu a si ve. Cun thlarau mi sinak muisam hi a lang i Pathian he lenṭi thlarau he i hngatchan peng hi a si. Cu ve bantukin hika ah thlarau in a khatmi cheukhat hna Baibal caah kan hmuhmi van langhter ka duh. Kan caan sau pah cang caah hika ah lakhruak in tlawm tete ka van langhter lai i thlarau in a khatmi cheukhat hna kan Baibal caah a ummi cu hika Luke thawngṭha dal khatnak 67 ah Zechariah kha a si. Zechariah cu Thiang Thlarau in a khat i Pathian bia kha a chim i kan nunnak ah Thiang Thlarau in Thiang Thlarau nih a kan hruai si ahcun kan hmur kan ka in zeidah a chuak ding si ti ahcun thawngṭha bia hi a si. Cun kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih cu kan chim ti lai lo. Hika ah Saul lamkaltu dalkua hlei sarihnak ah cucaah Ananias cu a va kal i inn ah khan a va lut i Saul cungah cun a kut a va chuan. Ka nau Saul hika ah lei ah hika lei i na rat lio i na sinah a langmi Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial tiah a ti. Hika ah hin kan hmuh khawhmi cu Saul Thiang Thlarau in a khahnak kong kan hmuh. Ananias nih a chim, keimah lei i na rat lio ah khan hi Thiang Thlarau hrimhrim nih hin a ka chim i a ka fialmi a si. Bawipa Pathian hrimhrim a si ti kha a langhter. Stephen kong hi kan hmuh khawh. Stephen cu lamkaltu dal sarih 55 ah Thiang Thlarau in a khatmi Stephen nih khan van van lei khi a hun zoh i Pathian sunparnak kha a hmu i Jesuh cu pa orhlei kam ah a dir kha a hmu i Stephen nih hin van lei a van zoh tikah cun hi Thiang Thlarau in a khatmi si tikah vancung i a ummi pa orhlei kam i a ṭhumi Jesuh Khrih kha fiang taktak in a hei hmuhter. Chim duhmi cu Thiang Thlarau in a khatmi nih cun atu ah kan theih khawhmi minung mit in kan hmuh khawh lomi a Thiang Thlarau mit in kan zoh tikah hmuh khawhnak, theih khawhnak, hngalh khawhnak a neimi kha hika Thiang Thlarau in khatmi an si. Peter lamkaltu dal li relnak pariatnak ah cun Thiang Thlarau in a khatmi Peter nih cun a leh hna i mi zapi hruaitu hna le upa hna kha a chimh hna i Peter nih Thiang Thlarau in a khah tikah thawngṭha a chim tikah minung thongthum leng voikhat thawngṭha chimnak ah an nunnak an i thleng ti kha kan hmuh khawh. Elizabeth zong hika ah a nunnak ah Thiang Thlarau khah tikah cun lawmhnak in a khat i cu lawmhnak in a khah tikah hi Jesuh Khrih Mary Jesuh Khrih hringtu Mary he an i hmuh hlan hrimhrim in ai thei ciami an si. Cucu Thiang Thlarau i khatmi nun cu a si. Joshua zong hika kan hmuh tikah Deuteronomy 34 relnak pakua ah Nun fapa Joshua cu Moses nih a cungah a kut a chuan caah fimnak thlarau in a khat. Cucaah Israel mi nih a bia an ngaih i Bawipa nih Moses nawl a pek bang khan an tuah i Joseph kha sorry Joshua cu Nun fapa Moses nih a kut a lu cungah kut chuan i cu a chuannak in cun fimnak thlarau in a khat ti. Cu ve bantukin nang le kei nih Thiang Thlarau i khah hi Bawipa nih a kan fialmi nawl a kan pekmi a si. Elijah zong hi Luke thawngṭha dal khat relnak 17nak ah amah cu Pathian thlahmi lamkaltu a si lai i profet Elijah bantukin fek a fekmi le a ṭhawngmi a si lai tiah a ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuchun caan ah nang le kei kan nuncan ziaza kan caan hi caan chia kan si caah cu caan chia kan si lio ah hi kan nuncan ziaza hi ṭha tein zoh hna u sih law cu kan nuncan ziaza ahcun kan tuah dingmi cu caan ṭha kan neih lio te ah hin Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi Bawipa nih a kan fialmi hi nang le kei nih tuah khawh i zuam hna u sih law ṭang hna u sih law Bawipa duhning hi kawl hna u sih law cu kan kawlmi ah cun kanmah duhnak si loin Bawipa Thiang Thlarau i hruaimi fialmi kalpimi Khrihfabu kan si innchungkhar kan si pumpak cio ah hin tunai kan chimmi hi cathiang i kan hmuhmi Thiang Thlarau in a khatmi nun lamthluan ah kar kan hlan khawh ve nakhnga tuzing caan ah kan theihmi thawngṭha hi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun a bia kan theihmi thawngṭha bia chimtu ngaitu kan dihlak caah Pathian a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le van i hlau pah hna.